My man, how far? You no hear wetin I hear now now? Wetin be? Davido wan do giveaway o, 300 million. Oh. Charity. Wetin you think about am? It should be specific. Na who you wan give the money to? As the way I see am, when I read am, they say charity. Should be specific. Na motherless baby home. Charity na charity, bro. I don't know where you wan start am from, but I'm happy, man. It should be specific with us, please. Because the last time Davido did charity na for motherless or orphanages. Okay. And no orphanage confirm say they receive money. So you, I no talk say no dey give money. So you mean say na audio? So you mean say na audio money? No, not audio money. Okay, wetin you dey try to talk? See. He dey try, but be specific. In fact, make I check where you for even see that announcement. No, man, no. If you fit get, Make I see where you for talk that announcement first. You see am now. Okay, see am. He said, "I and my foundation pledge a sum of 300 million." Wow. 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 To orphanages around Nigeria as my yearly contribution to the nation. Details of disbursement tomorrow. Na orphanage, na you no go get the money now. I no need to get am. Na why they But some people go get am. Na why they happen? Baba, no, no. If we get the Davido type five. Make we wait for Daniel Rega talk. Daniel Rega go talk say the 20 million you promise Nigerians businessmen, you never give us, you never give them. Yeah, Davido promise. Promise. 20 Then million. He give them 200 and something million naira to orphanages, and no one orphanages confirm say they receive money. So now what you are trying to say is this one too, that one na audio, this one na audio, what? It's not audio. No, no. The Davido is too big to be doing audio. So why you can't bring, why you dey carry the matter go that back, say in a Chairman, see, eh? I'm a journalist. Okay. I dey learn from you. No, you know. I'm a journalist and I have to talk facts, wetin I know. Eh? Even the facts are not true, but na wetin person know. Last time, he gave money to orphanages and he released the list of the money given to orphanages. Okay. And no one single orphanages come outside to acknowledge say he receive money. Money. And meanwhile, there's no details of people to go to those orphanages to ask if they actually receive money or not. Or not. But I'm not saying Davido is not kind. Davido is a good guy. And like wetin you wan talk so, if we get five Davido for Nigeria, Nigeria go better. No, no be say Nigeria go better, but at least. E for good. No, at least. Wait first now. Okay. At least you go touch some people life. Even though na 1% of people e touch, na something. Davido no go trend today. No, no, the guy is too good. No, to me, oh, that guy. Davido no go trend. That guy, no, that guy is too good. That guy is too good. Him name go trend everywhere. I wish. I wish. Davido name go trend. Man get that kind of mind. The guy say give and never lack. That's why that guy no dey lack. Davido name go trend today. Ah, this hunger make we dey face, eh? We don divide their attention now. Go put for Davido face. No, no. Bam. Na lie. Yes, now. Na lie. No, no, throughout to the sea. First, okay, if you talk of today, no, people need. See am now. Him name. Okay, Daniel Rega need all this. Me I see wetin Daniel Rega wan talk. That one na troublemaker now. That one na Daniel Rega, Davido don give money o. That one, the shit no different from Davido don give money to charity o. Where? No, to me, the guy. Wetin Daniel Rega go talk? That the person just say that Daniel Rega don dey table wetin he wan talk. But joke apart, wetin you think about this? What do you think about the money? About the money, it's nice though. On a serious note, it's commendable. It's commendable. At least he's channeling it to a good cause. Cause, yeah. But yet again, I go to beg Davido, please, please. I use God beg you, please, please. To every other entertainers, please. We know the corruption in Nigeria. It is deeply rooted in Nigeria. We know orphanages, so majority. If we want count orphanages, so make they really dey use money for the children. From 100, they no reach five. It's possible. We know. Yeah. Please, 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 and please, let us put something tangible on the ground. Build houses, affordable houses. You understand? Go into villages in your side, buy a land of 100 million, build affordable houses with the rest on or 200 million. And affordable housing no mean say dem no go dey pay rent. Instead of the community that dey pay rent of 300,000, reduce it a yearly rent of 50,000 naira. You can even say 150 or And 200. No, 50,000 naira. So that 50,000 naira, you go also employ, that go employ people, make dem go take care of the house, take care of the environment, and dem go sign contract say dem no go ever sell out, say the house no be their own o, say dem no go ever carry many, many numbers. This is what we want to see. All those money make dem dey pour in, na be our Nigeria problem. Government go talk say, "I approve this thing to so, so, so billions to so, so, so ministry." You no go see wetin dem use money do. That one dey, that one dey. They, you know, just approve, approve, approve. Like so Wizkid now with him own, I no understand. He go Ojuelegba, say he wan donate hundred and something million naira, give, whether na Ojuelegba or Surulere kids for Christmas. And na some men don chop that one so. How e take happen? We no know how e take happen. Whether e happen, we no know whether e happen. Na mouth e just dey talk am. And then we see Burna Boy for Christmas time, e dey throw money for inside club. Davido still do am too. Well, Davido, the Wizkid, dem still do am too. All those people, dem get this money, na will to do it. Dem no even need am. Just create a charity organization or charity account. People go donate, knowing for the fact that you dey use the money in a good cause. In a good cause, yeah. Buy houses, buy lands, build affordable houses. Housing in this country is a big deal. Give people affordable houses, and I bet you people go appreciate that this orphanage. Be like say na see the madam go carry the money put for inside pocket. For sure, for sure. No, you make point. Davido get good heart. You get good heart, and you make point with your own. He get money. Dem talk say na him money, na him know as you wan use am. Let's be honest. Many charity houses for here, make dem go use that money for their own personal use. Dem no reach five. The money, the rest na personal use money. Na personal use money. Go buy house for different place again. Personal use. That is if the crew, firstly, the members, his team around am, if na wicked people, dem go create orphanages home make dem never see before. Before. Pad am, dem go pad am. So the money go large. Dem go pad am, dem go send money go that orphanage, dem go pocket am. So this has always been the system we have been facing. It has always been the system. For me, that's for me. Oh, that's not the way I to do charity. But wetin Mr. Beast come do that day? Mr. Beast dey, he come all the way from America, go build boreholes waka waka. For villages. Boreholes for villages. That one person dey drink that water every day for years. You know the amount of blessings? Yeah. Eh? See dey think. Imagine you wey dey drink river water before. You go grow old, die. Blessings still dey okpoju for you. It's much. For generation, generation, generation. Person go chop money, no be P Square help person the other day. He help person finish, he no come help am the next time. The person change am for am. He change am for am, say he go die. Ah. You help person orphanage, no help them tomorrow. Make you see wetin go happen. Wetin you don start o, if you no fit finish am next tomorrow, next year, wahala. No, I mean, you make a point, you make a point, but anyhow we see people, we still give kudos to Davido. You make a point to him for channel the money to wetin dey profitable for the nation, for the country. But anyhow we see be, we still give another kudos based on if other artists fit get that little idea, that's, let me call it little idea, wey Davido get. At least the fans, the so-called fans wey dey die for artists wey no value them, go know say at least. Because even this money is not coming to me, it's not going to any fans. But for the fan to hear say this guy spend money for this kind of thing, na, no, na good news now. Na good news. Yeah, yeah, it's a good thing to Yeah, na good news. It's good for his brand because it's good for his brand. Davido can easily tell his friends, say, "I wan donate to," and they go donate give am. Yes. He get millionaires friends. Yes. He can easily just tell them that they go donate, but no be every artist fit do am. No be every artist. Like we get Burna Boy. Wetin Burna Boy don do? I never see. Nothing. I never see. You never see Burna Boy do anything. Let's be honest. Nothing. No matter as I talk reach, He never do nothing to the society. Yes, sir. He never give out before. Maybe they give out or they keep quiet. Wetin Wizkid don do na to give hype man money, give other person small thing. They go donate audio money. Money. For Surulere, make we no use our eye see. So, my Davido dey try how to follow them. Davido dey try. For if But no, no be say out of all of them o. No, See, everybody get wetin they dey No, do. Based on the one wey we know, the one wey me I know. See, listen. Wait, no. Listen. Eh? No be say I call dey glorify Davido. He try for where he try. But if they ask you, out of Nigerian musician wey you know wey dey on board now, who do giveaway pass? Who do giveaway pass out of Nigerian musician wey dey trend now? Na Portable. Portable dey try im own way. Na Portable, that we talk. E dey try im own way, but you no fit compete. Portable no. I say na Portable for my own. For giveaway. Yes. No, Portable dey try. Portable dey do giveaway. You wan go change my talk? No, your talk dey vex me now. E dey vex me. Na Portable go do giveaway pass. So Portable do giveaway pass Davido? Yes. For your side? Ah, Baba, you no dey see well. You no dey see well. Na Portable do giveaway pass. And you dey serious or you dey joke? Serious, on a serious note. No, for my side na Davido. For my side na Davido. When Portable dey carry a motor, take dey put Indomie and everything, dey waka waka, dey share give. No, Portable dey do giveaway. Eh? But I no think say Portable do reach Davido. Na Portable. If you say so. Okay, after Portable. Eh? Okay, first na Portable. Ah, first na Portable. Second call after Portable, who again? I'll give am to Don Jazzy. Don Jazzy. Giveaway. Don Jazzy. Baba, that Baba never do giveaway wey me I see before. They say, as they say, Don Jazzy never do giveaway. Wey they say. Na Don Jazzy, I'll give am to. How? To, na for my book. Go check. Second. Who number Davido come dey? Chama. No, no, no. Yeah, you dey bias. Davido dey like number 6 on my list. For Nigeria artist, musician wey dey do giveaway. Yes. Davido number 6. Yes. I say you get personal issue with Davido, true, true. I no get personal issue. Your fans dey talk am, and now I wan believe am. See, during the Grammy, I supported Davido, yes or no? Yes. Eh? It's not about supporting. We are talking about wetin dey on ground, wetin you dey see. I don't tell you Don Jazzy and Davido, you dey compare. Chama, Portable do. I don gree for Portable. You talk am, I follow you argue. Don Jazzy do giveaway pass Davido. Bros, I never hear. If you no know, you no know. Okay, I no know. Eh? If you no Then know, third. You just say you no know. Third. Chama, relax now. No, answer this last one. Third. You work on the, wait, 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 your own first. My first na Davido. Your second go. I fit put Portable because that guy try. Third go. I never answer my third. You want me answer your third? I'll give third to Iyabo Ojo. Iyabo Ojo do giveaway. No, we are talking of musician. Forget entertainer. I dey talk of musician. Eh? So no, Iyabo Ojo. Wahala dey o. I'll give am to Naira Marley. They just say one clean day for guy. You dey try at all. Me, I no even get third. Naira Marley. I no get third. They do clean up, so they give away well well. You see, P Square, Burna Boy dem. All those one never see any giveaway wey they do. Peter Okoye go be my number 4. Na Zoom Peter dey do na, no be giveaway. Ah, na you know wetin dey call am. Peter Okoye will be number 3rd, and number 5th will be Rude Boy. Then number 4, Rude Boy. Number 5th, 5 will be Rude Boy. No, you say third, from third you just go. No, 4th. Eh? Na be Peter Okoye. Okay. Number 5, na be Rude Boy. P Square don give away, give away, give away. Number, no, I go give the number 7. Me, you no need to argue with me because me, I know say you dey bias for that one. For me, na 1 and 2 I get. Which one is Davido? 2 go to Portable because the Portable dey try for the community. Dey try. That's why that guy, they love am well. Abeg, guys, thank you very much for watching. Bye. But you are biased o. Bias of here. Ah, you bias, bros.